Ӗҫӗпе хастар, тӗллевӗсем пархатарлӑ. Патӑрьел районӗнчи Турханта волонтерсен отрячӗ ватти-вӗттине пулӑшать. Чир алхаснӑ тапхӑрта ыр кӑмӑллӑ ачасем нушана лекнисене пушшех те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи тимуровецсен ӗҫне вырӑнти участокри врач Анатолий Кольцов ертсе пырать. Шӑпах вӑл ялта волонтер-медиксен республикӑри пӗрремӗш ушкӑнне йӗркелесе янӑ. Хӑйсен тӑрӑхӗнче пӗр-пӗрне пулӑшас йӑлана чӗртсе тӑратакансемпе сюжетра паллаштаратпӑр. Ҫынна пулӑшу кӳме йывӑр мар, кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Турханти волонтерсем ҫак шухӑша тӗпе хураҫҫӗ. Ӑпӑр-тапӑр хут пуҫтарса вӗсем шкул ҫулне ҫитменнисем валли велосипедсем туяннӑ. Тимӗр урхамахсене пӗчӗк хуҫисене илсе памашкӑн «Симӗс квест» акци йӗркеленӗ. Ялта пурӑнакансенчен кивӗ хаҫат-журнал, кӗнеке-тетрадь, юрӑхсӑр хут коробкӑсем пуҫтарнӑ. Килӗрен ҫӳресе хуҫалӑхсене ӑпӑр-тапӑртан хӑтӑлма пулӑшнипе пӗрлех йывӑҫсене те ҫӑлса хӑварнине аса илтереҫҫӗ ачасем. Ҫапла майпа волонтерсем пӗр пин тонна ытла макулатура пухнӑ та ӑна тепӗр хут усӑ курма кайса панӑ. Эпир волонтер отрячӗпе хамӑр тӑрӑхри ялсенчен макулатура пуҫтаратпӑр тесе листовкӑсем валеҫрӗмӗр. Каран ҫав макулатурине пуҫтарса ҫав укҫине илсе велосипед илсе патӑмӑр. Ачасем савӑнни ҫине пӑхса хама питӗ савӑнӑҫлӑ. Велосипедсене Димӑпа Данил пиччӗшӗпе шӑллӗ те тивӗҫрӗҫ. Ягодиновсем ҫулталӑк каялла Шупашкартан тӑван яла куҫса килнӗ. Арҫын ачасен ашшӗ-амӑшӗ хӑйсене ҫакӑн пек тимлӗх уйӑрасса кӗтмен. Ҫавах та волонтерсен парни шӑпах вырӑнлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Кӗтмен чӑфтламан ҫӗтрен, ну, ку пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ ӗнтӗ икӗ ачана. Пире мӗн нумай кирлӗ пире. Кӑштах мӗн пулсан савӑнӑҫ пысӑкки, спасибо тем пысӑкӑшши. Ачасемпе пурма мӗнле лайӑх лӑпкӑ вырӑн кунта, ҫырма юнашар ӗнтӗ. Выльӑхсем усрама та ачасемпе тухса килме те лайӑх спокойно вырӑн, лӑпкӑ. Бабушкисем, бабульсем юнашар ӗнтӗ ҫав самый главный ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫапла макулатура пухса пӗр хӗрачана сипленме укҫа-тенкӗ пухса панӑ. Турханта волонтерсен ушкӑнне йӗркелесе ярас шухӑш Анатолий Кольцов врачӑн ахальтен ҫуралман. Студент чухнех вӑл Шупашкарти ватӑсене пулӑшма ҫӳренӗ. Хирурга вӗренсе тухнӑскер тӗп хуларах юлма пултарнӑ. Ҫавах та тӑван тӑрӑха таврӑнас тенӗ. 20 ҫул ял ҫыннисене сиплет. 2018 ҫула Раҫҫейре волонтерсене халаллани ӑна тӗллевӗсене пурнӑҫлама хавхалантарнӑ. Турхан шкулӗнче ентешӗсене пулӑшма хатӗр ачасене пӗрлештернӗ. Хӑй тухтӑр пулнӑран малтанласа ял халӑхӗн сывлӑхне упрассипе ӗҫлеме пуҫланӑ. Юн пусӑмне виҫмелле те аппаратсем илтӗмӗр те автоматический аппаратсем и ял тӑрӑх, кас тӑрӑх кайрӑмӑр ҫапла. Ирхине пиллӗкре тухрӑмӑр. Сӗт пуҫтаракансем пӗр ҫӗрте вот пухӑнса тӑраҫҫӗ ирхине сӗт ял халӑхӗ парать. Ҫавӑнта юн пусӑмӗ виҫрӗмӗр. Хӑш-пӗрисем вот тӗлӗнетчӗҫ, ман ун пек юн пусӑмӗ пулмасть тесе. Кайран эпир тытӑнтӑмӑр, атя теп ачасене пӗчӗк кӑна аппаратсем пур, глюкометрсем ятлӑ. И каларӑм ачасене, атя-ха теп сахӑр чирне виҫетпӗр теп, сахӑр шайне виҫетпӗр теп. Ҫапла чирлекен сахал мар пациента шута илнӗ. Халӗ волонтерсем шывра путакана мӗнле ҫӑлмаллине, пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ епле кӳмеллине вӗренсе ҫитнӗ. Ҫавӑн пекех пӗччен пурӑнакан, Тухса ҫӳреймен ватӑсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хӑшӗн кил-ҫуртне тирпейлемелле, пахчинче тӑрмашмалла, теприне шыв ӑсса памалла. Пандеми тапхӑрӗнче вӗсене пушшех те пулӑшу кирлине ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ волонтерсем. Уйӑхсерен тӗрлӗ ялти 70 ытла ҫынна эмелсем килсе параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗсене вӑрман ҫырлипе сӑйлама пултарнӑ. Кӗркунне пушӑ пахчара ачасем хӑйсем лартса ҫитӗнтернӗ ҫӗрулмине валеҫесшӗн. Тимӗр-тӑмӑр е макулатура пухнӑ укҫапа ватӑсене сӗт тата ытти апат-ҫимӗҫ туянса параҫҫӗ. Ваттисене пулӑшнӑ чухне эп хама лайӑх пек туятӑп. Мӗншӗн тесен ваттисем вӗсем хӑш-пӗрисем пӗччен пурӑнаҫҫӗ, вӗсен тӑванӗсем те ҫук, ачисем те ҫук. Вӗсене кӑштах пирӗн пулӑшу кирлӗ, савӑнӑҫ кирлӗ. Эпир вӗсене савӑнтаратпӑр. Ак ку ҫул эп халь врач пулап тесе шутларӑм та Ҫавӑнпа волонтер-медиксен отрядне куҫап терӗм. Эп нумайрах япаласем пӗлетӗп врачсем пирки, ҫынсене пулӑшатӑп, ҫынсем пирки нумайрах пӗлетӗп. Турханти волонтерсен ушкӑнне халӗ ҫывӑхри ялсенчи 80 ытла ача явӑҫнӑ. Ҫав шутра Анатолий Кольцовӑн икӗ ывӑлӗпе хӗрӗ те. Ырӑ ӗҫ тӑвасси ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче те чарӑнмасть. Ял ачисемпе волонтер-медиксен республикӑри пӗрремӗш ушкӑнне йӗркелесе янӑ Анатолий Валентинович хӑйӗн пуҫарӑвне мухтанмалли ӗҫ темест, чунӗ ыйтнипе ҫынсене пулӑшать. Паян ырӑ тусан сире ыран пурӑнма ҫӑмӑл пулать теп. Ҫавӑнпа ачасем те ҫакна чӑнах та ҫапла ҫав теҫҫӗ. А, хӑш-пӗрисем чӑнах та килӗшмеҫҫӗ, мӗнле-ха тет, унта каятпӑр, кунта каятпӑр. Вӗсене пӗр кунта вӗсем пушӑ тӑмаҫҫӗ. Вот калавӑп, паян ырӑ ӗҫ тусассӑн, ну, хоть волонтер, хоть любой ҫыннӑн, любой ҫын паян ырӑ тӑвассӑн, ыран ҫав ырри сирӗн пата каялла килет. Волонтерсен хастарлӑхне кура ыттисем те вӗсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Турхан шкулне вӗренсе пӗтернисем, сӑмахран, отряда хут тирпейлемелли хатӗр парнеленӗ. Эппин, ырӑ ӗҫ тума майсем ытларах пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.